Como ya saben, me llegó esta caja. En el video anterior abrimos la figura de Flash. Hoy toca el unboxing de Supergirl. La figura se ve bonita. Ya quiero sacarla de esa caja. Una nueva figura para la superfamilia. Y como siempre la figura trae base y tarjeta. La base esta es diferente ya que es para que las figuras estén elevadas. La tarjeta tiene el mismo diseño de la caja. Accesorios. Solo trae unas manitos intercambiables. La figura. El traje es súper bonito, tiene muy buenos detalles y tiene un pequeño parecido a Sasha Calle. La figura es bien bonita y la verdad me gustó mucho. Dale un like al video y sígueme para más. Bye.